Chisan kai thei hi in. Chule mo hi alangpi a hi laicha lei lah dunga hi tamtah tah pang jiu ahi in. Chule hiche lai hi vadung khat um in, Ihang vadung akiti in. Hiche vadung a pat a hi lamkai sese hi Mulam gam ahi in. Mulam kiti chu ahi in. Chule hilai mol dunga hi masang lah a chu kikap to uva, mo ho lang mi ni thi, mi ni thi a ho lang mi khat kisukhai ti lou chu. Lai mol chung vel a hi, hi ding ahi in. Chule lai pat a hi lang sese hi amaho Sankeithel te gam hi dan ahi tan. Lai vadung khat chi ahi. Hiche vadung chin dungjuia hi Ukhrul District ahilouva le Ukhrul District le Kangpokpi District hi kikhen ahi in. Chule chilang hi Liplen ahi tan. Lai a hi tai lampi hiche mol chin chin a hi lampi kisem ahi in, um ahi in. Chule hilai mol pangchat hi Tingpibung ahi in. Tingpibung toh Liplen kikah hi kilometer 6 le akeh ho tabang lhing ding ahi in. Alhing e tiuvin. Chi su, chi to hi ta, chi su, chi to hi kah kah le hin, amaho hi sepai um jong le, abol thei dan dan hi sepai to jong le, mol chung lang lunga hi amaho hi um ji uva jeh a chu. A volunteer ho ahilouva, IM ho ti ti tan tin. Tahi, kitoh cha chan a hi tahi, attack. Kah kah le hin, chi su, chi to ho hi. Ahin kap jiu le, lampi hi boi chat jing ji, lifeline, Saikul toh kijopmatna pa hi, kijopmatna lampi hi boi jing ji hin. Chi boi ti ngai le chun, eiho dinga kihinsona thei louva le, bazar kaina, neh le chah, eiho lifeline u chu boi jing ahi. Chuteng le chun nasatah a langa Bungpi block, chule Ukhrul lamkai a cheng ho, mipi jouse hi, adehset a hiche lai lampi a hi, kilamlha ahi jeh a chu. Gentheina hahsatna nasatah a kitoh ji ahi in. Amaho hi akho hi, in hi, ahijat vang chu kahepon, hijongle tu akijah tobang le hin, in 300 val, 400, ahiloule 350 kiti ho vel a hi, hiding ahi in. Tule tua kaumna hi Songmun ahi in, Songmun toh hin kilometer 1 a jong kigamla lou ahiuvin amaho hi. Naicha kheh kheh ahiuvin, thal rin jong naicha cha a lhung jing thei ahi in, tu hin sepai ho aum uvin, hiche hi lai gate hi Sankeithel lutna gate ahi in. Masanga chu thu le la aboi louva chu bazar kaina le alhangpi a nasatah a chu eihon jong thil kichoh ji a hita chu kile mat mat ahi in, tun vang akilut tapon. Chule hiche video a vang hin lampi phatah in akimu thei pon. Hiche hita lampi, hita ajem kimu pa hi alampi u hin hiche hi Sararikhong chu hiche lai lah vel a Sararikhong kiti in. Hiche lai lah ho khu, hiche Sararikhong khu Ukhrul town. Ukhrul amaho main kulpiu ti ti tan tin akhopiu. Takhun, chanpi a jong kikhel lou ahi tauvin, naicha ahi tauvin. Hita hi tu dinmun a hi langa hung lamlha uva, chule Leisan langa tiu. Hiche langa jong hita lamlha kit uva, Senapati langa jong che thei u. Amaho dinga neh le chah kilah tona, phai chena kiti ho, ahilouva le bazar chena kiti ho hi. Chuti tah a chu boi behseh lou ahi, eiho sa ho te dinga chu. Hita hi amaho hi. Hiche gate na pat a hita hi amaho hi, hita hi hung ji uva, eiho, eimi khu 10 val chen hi ahin pal ji uva, phai a within 1.5 hours a phai alhung ji u ahi. Tun vang khatcha in lampi hi aho tapouvin. Nasatah vang chu amaho chu chele vale na vang chu genthei u ahi tan. Chule langa jong sepai jong kidol kit in. Hita sepai hon jong Kuki khu hin lang mo khu, Tangkhul ho khu hi jong hita hi, aning ning a hita hi. Guard abol uva hita hi, sun a jan a kile met tu jing u ahi in. Chule Tingpibung le Liplen kikah jong hi ROP to dinga kisei ahi in. Ahin tu chan in vang, ahin abang tah in jong to doh nai pouvin. Mipi tu dinmun vang mipi hi lungmong le lhamong in jong lampi akijot thei behseh nai pon. Kicha tah a hi lampi kijot jeh a Saikul lang kigalkai ji ahi ti jong chu kahin sei kit hihen lang. Jinglang thai langa khu BSF ho jong ahina bang tah hung toudoh teng uva ahile lungmon hung um jep dem ti jong chu ahin. Chu Songmun jong hi in hi 50, 40, 50 ho hi hiding ahin Songmun jong hi. In Sankeithei toh kinai pen khu ahitan. Chule hichan chu hijeng hen o, tuni Sankeithel surrounding neokhat kahin seina chu.